Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu bhayevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading from the Krishna book. We're on chapter number 45, which is entitled Krishna Recovers His Teacher's Son. อ่านจากหนังสือพระกฤษณาบทที่15ชื่อหัวเรื่องว่า Krishna นำบุตรของพระอาจารย์กลับคืนมา So we heard how Lord Krishna had killed Kamsa, and then he was able to release Vasudeva and Devaki from the prison house of Kamsa. แล้วก็ได้ฟังเกี่ยวกับตอนที่ Krishna เนี่ยทรงสังหารคัมสะแล้วก็ช่วยเดวกีแล้วก็วาสุเดฟออกมาจากคุก So when Vasudeva and Devaki came out of prison and they saw that Lord Krishna had killed Kamsa, then they were they were amazed, and they were seeing Krishna not like their son, but they could understand maybe he's the Supreme Lord. แล้วหลังจากที่เขาเนี่ยเห็น Krishna เนี่ยที่ทำสิ่งอัศจรรย์เนี่ยแล้วเขาก็คิดว่าKrishna เนี่ยไม่ใช่ลูกของเขาแต่ว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด Actually, Krishna was only 11 years old at this time. แต่ความจริงเนี่ย Krishna อายุแค่เพียง11 ปีเองในช่วงนั้น But he was already like a mature young man. แต่ว่าท่านก็เป็นเด็กน้อยที่เหมือนจะโต So Vasudeva and Devaki were giving Krishna great respect, and Krishna wanted them to treat him like a child, like their son. แต่ว่า Krishna เนี่ยจะชอบการอยากจะให้วาสุเดฟเนี่ยทำกับท่านเหมือนกับเป็นลูกมากกว่าเหมือนกับเป็นพระเจ้า So Krishna used his yoga maya. He used the yoga maya influence so that Vasudeva and Devaki would see Krishna and Balaram like their children. แล้ว Krishna จึงใช้อิทธิพลของพลังงานโยกามายาเนี่ยเพื่อทำให้ทั้งเดวกีและวาสุเดฟเนี่ยคิดกับ Krishna เนี่ยเหมือนค่าเป็นบุตรของพวกเขา So Vasudeva and Devaki were thinking, after Krishna by his yoga maya, they saw Krishna just like their child. หลังจากที่ Krishna ใช้โยกามายาแล้วเนี่ยก็ทำให้วาสุเดฟและเดวกีเนี่ยคิดกับ Krishna เหมือนเป็นลูกของพวกเขาจริงๆ And they saw Balaram like the elder brother of Lord Krishna. แล้วพวกเขาก็เห็นว่าบาลามเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตของ Krishna. So Lord Krishna began to speak to Vasudeva and Devaki, and he said to them, my dear father and mother, we know you've been very worried about us. แล้ว Krishna ก็เริ่มพูดกับวาสุเดฟและเดวกีบอกว่าบิดาและมารดาที่รักข้าเนี่ยทราบดีว่าท่านเนี่ยทรงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับพวกข้าเป็นอย่างมาก And you were not able to be with us when we were babies. แล้วพวกท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เลี้ยงดูพวกเราในตอนวัยเด็กของพวกเรา And you were not even with us when we were young boys. แล้วก็ไม่ได้อยู่กับพวกเราในตอนที่พวกเราเป็นหนุ่มด้วย Only now we've got you out of the prison house, we have a chance to be together. เพิ่งจะได้เจอกับพวกท่านในตอนนี้เองตอนที่เราเนี่ยมาทำให้ท่านเนี่ยออกจากคุก
So it was actually Nanda Maharaj and Mother Yashoda who had brought up Krishna and Balaram, and they had enjoyed their childhood pastimes. คนที่เลี้ยงกฤษณาตั้งแต่ตอนเด็กเลยเนี่ยก็คือเป็นคุณแม่ยโชดากับนันดามหาราชแล้วก็ได้มีความได้ดูแลกฤษณาตอนเด็ก So usually the parents, they enjoy very much to bring up the child. When the child is very young, it's great pleasure for the parents. ความจริงเนี่ยมันเป็นความสุขของพ่อแม่ในการที่ได้เลี้ยงลูกโดยเฉพาะตอนลูกเด็กๆ Even in the animal kingdom, you see dogs and even lions. When they have pups, when they have cubs, when they give birth, they take care of their offspring. เราสามารถดูได้แม้แต่ในสัตว์ก็เหมือนกันเวลาลูกเขายังเล็กเนี่ยเขาจะคอยดูแลลูกของตัวเองเป็นอย่างดี So Vasudeva and Devaki, they were always worried about protecting Krishna and Balaram. ดังนั้นวาสุเดฟและเดวกีเนี่ยจึงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการดูแลรักษาปกป้องกฤษณาและบาลาราม And that was why Vasudeva brought Krishna over to the home of Nanda Maharaj immediately after he was born. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้วาสุเดฟเนี่ยต้องรีบเอากฤษณาเนี่ยไปให้กินนันดามหาราชทันทีเลยหลังจากที่ลูกเกิด And Balarama, he was originally in the womb of Devaki, but he was transferred by Yogamaya to the womb of Rohini, and he took birth over in Nanda Maharaj's house. แล้วก็บาลารามด้วยบาลารามเนี่ยได้ถูกย้ายพันธุ์จากครรภ์ของเดวกีไปที่ครรภ์ของโรฮินี So Vasudeva and Devaki, they were always in anxiety to how to protect Krishna and Balaram, because they knew Kamsa wanted to kill Krishna. เพราะฉะนั้นวาสุเดฟกับเดวกีเนี่ยทั้งคู่ก็จะอยู่ในความวิตกกังวลแล้วก็คำนึงถึงความอยู่รอดปลอดภัยของกฤษณาและบาลารามเสมอมา So Krishna says that we were very unlucky that we could not be brought up by our own parents. We couldn't enjoy being with our mother and father. กฤษณาก็บอกว่าพวกข้าพเจ้าก็เสียใจเหมือนกันที่ไม่ได้มีโอกาสได้พ่อแม่ที่ให้กำเนิดเนี่ยมาเลี้ยงดูพวกเรา And then Krishna said, you know, to my dear father and mother, a man cannot repay the debt to his parents. แล้วกฤษณาเนี่ยก็บอกกับทั้งคู่ว่าท่านรู้ไหมว่าความรักของมนุษย์เนี่ยไม่สามารถตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาด้วยตัวได้แค่โดยร่างกายนี้ The material body is given to the man by the grace of his parents. เพราะว่าร่างวัตถุนี้เนี่ยได้มาเนื่องจากได้มาด้วยคุณพ่อคุณแม่ So with the human body, we're able to do all our religious activities. แล้วก็เมื่อได้รับร่างมนุษย์นี้มาแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาต่างๆได้ And we can try to also fulfill our desires. แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถทำให้สมประสงค์กับความต้องการของเราได้ And we may even be able to get a lot of wealth in the human life. เราจะมีความปรารถนาในการที่จะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย And it's only in the human life it's possible that you can get liberation from material existence. แล้วก็ด้วยร่างมนุษย์นี้เท่านั้นเนี่ยที่เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับอิสรภาพจากความเป็นอยู่ทางวัตถุ So we get the body by the grace of our mother and father. อาจารย์เราได้รับร่างวัตถุนี้มารับร่างกายเนี่ยมาจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ So it's important that the child, the son especially, should try to satisfy his parents. เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมากโดยเฉพาะสำหรับลูกชายเนี่ยที่จะต้องตอบแทนพระคุณแล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพอใจ
he should try to give them wealth, or he should try to satisfy them by his activities. ต้องพยายามที่จะหาเงินให้พวกท่านหรือไม่งั้นก็ทำกิจกรรมที่ให้พวกท่านเนี่ยทรงพอใจ And if you don't satisfy your parents, then at the time of death, you may have to, you're punished. You have to eat your own flesh. ถ้าเกิดว่าไม่ทำเช่นนั้นเนี่ยผลกรรมก็คือตอนตายเนี่ยเราจะต้องได้รับผลกรรมที่ตนเองเนี่ยจะต้องกินเนื้อตัวเอง We should give protection to old parents. We should protect parents. We should protect a chaste wife. We should take care of children. ก็คือจะต้องให้การดูแลรักษาท่านผู้อาวุโสอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ให้ความคุ้มครองกับพวกท่านแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อภรรยาแล้วก็ดูแลลูก And we should take care of the spiritual teachers and the brahmanas. แล้วก็ดูแลพระอาจารย์ทิพย์แล้วก็เหล่าพราหมณ์ And if we don't do that, then we're like a dead person. ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมทำตามหน้าที่เหล่านี้เนี่ยเหมือนกับคนตาย So Krishna said to his mother and father, I know you've always been worried about us to protect us. แล้วพระเจ้าก็กำลังบอกกับบิดามารดาว่าข้าพเจ้าทราบดีว่าท่านเนี่ยวิตกกังวลในการที่จะอยากจะปกป้องพวกเราอยู่เสมอ And Krishna said, I could not do any service for you. แต่ว่าข้าเนี่ยไม่ได้ทำการรับใช้อะไรให้กับพวกท่านเลย We just wasted our time. We could not serve our mother and father. So please forgive us for being sinful. เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์มากโดยที่ไม่สามารถให้การปกป้องคุ้มครองกับบิดามารดาของพวกเราได้พวกเราขอให้พวกท่านเนี่ยให้อภัยกับความบาปของเราด้วย So in this way, Krishna was speaking like an innocent boy, speaking very sweet words, very pleasing to the mother and father. อย่างนี้นะ Krishna ก็กำลังพูดคำพูดที่หวานชื่นให้กับคุณพ่อและคุณแม่ So Vasudeva and Devaki, when they heard him speak like this, they were so pleased. They couldn't say anything, and they just embraced Krishna and Balaram and cried. เมื่อวาสุเดฟและเดวกีเนี่ยได้ยินคริชนาพูดแบบนี้เนี่ยเขาก็พูดอะไรไม่ออกแต่รู้สึกดีใจและก็ตื้นตันใจมากๆก็เลยเข้าไปกอดคริชนาและบาลารามแล้วก็ทั้งคู่ก็ร้องไห้ออกมา So in this way, Krishna spoke nice, took care, pleased his mother and father, and they were happy. They were very satisfied to hear him speak like that. แล้วพวกเขาก็ดีใจมากอันนี้ก็เป็นการที่คริชนาเนี่ยพูดให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึกดีแล้วบิดามารดาหลังจากได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกดีมากๆ So then Krishna spoke to his grandfather. Krishna's grandfather is called Ugrasena, and he said that Ugrasena would now be the king of the Yadu kingdom. และหลังจากที่ทำให้บิดามารดาสบายใจแล้วเนี่ยคริชนาก็หันไปพูดกับเสด็จปู่ของตนเองที่ชื่อว่าอุกรเสนาแล้วก็ประกาศว่าแล้วก็บอกว่าให้อุกรเสนาเนี่ยเป็นพระราชาแห่งอาณาจักรยาดู Ugrasena was Krishna's grandfather, and Kamsa was his uncle. So Ugrasena should have been the king, but Kamsa put Ugrasena in the prison, and he made himself the king. เป็นเสด็จตาของคริชนาเพราะว่าคำสอนเนี่ยเป็นลุงแล้วก็คำสอนเนี่ยยึดอำนาจของอุกรเสนามาแล้วก็ของราชเองแต่ตอนนี้หลังจากอุกรเสนาเป็นอิสระแล้วเนี่ยก็เลยให้อุกรเสนาขึ้นมาครองราชอาณาจักรดูเหมือนเดิม But when Krishna killed Kamsa, then he released Ugrasena from the prison. หลังจากที่คริชนาสังหารคำสอนเนี่ยก็ให้อุกรเสนาเนี่ยออกมาจากห้องขัง
And then he told Ugrasena, now you should become the king. แล้วท่านก็บอกกับอุกรเสนาว่าตอนนี้เนี่ยท่านควรที่จะขึ้นของราชย์ So Krishna was telling Ugrasena, you become the king and I'm your subject, I'm under your rule. แล้วคริชนาก็บอกกับอุกรเสนาว่าตอนนี้ให้ท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์แล้วก็ข้าเนี่ยจะอยู่ภายใต้การดูแลการปกครองของท่าน So Krishna was the grandson of Ugrasena, and Krishna was also a member of the Yadu dynasty. คริชนาเนี่ยเป็นหลานของอุกรเสนาแล้วก็เป็นราชวงศ์ยาดูด้วย So Krishna accepted Ugrasena as king. คริชนาทรงยอมรับอุกรเสนาว่าเป็นกษัตริย์ And Krishna told him, you should be the king because we will be happy to be your servants. คริชนาก็บอกกับอุกรเสนาว่าท่านควรที่จะเป็นกษัตริย์เพราะว่าพวกเราจะมีความสุขเมื่อได้อยู่ภายใต้การปกครองของท่าน And Krishna said, I will cooperate with you and make sure that all the other kings, that they give proper respect and pay you taxes. แล้วก็คริชนาก็บอกว่าเดี๋ยวข้าเนี่ยจะทำงานร่วมมือกับท่านแล้วเราจะปกครองประเทศกันอย่างดีแล้วก็มั่นใจว่าทุกคนเนี่ยจ่ายภาษีอย่างถูกต้อง And Krishna told Ugrasena, because I will be protecting you, you'll be given honor even by the demigods in the heavenly planets. คริชนาก็บอกกับอุกรเสนาว่าเนื่องจากข้าเนี่ยจะให้ความสนับสนุนแล้วก็เคารพท่านเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยได้รับความเคารพแม้แต่จากเหล่าเทวดาบนสวรรค์ And Krishna explained, he said that there are many other kings, they ran away out of fear of Kṛṣṇa and they had gone away, but now Kṛṣṇa is dead, they'll come back to their kingdom. แล้วคริชนาก็บอกว่ามีกษัตริย์หลายคนเลยเนี่ยที่หนีออกไปเพราะว่ากลัวคำสาปแต่ตอนนี้เนี่ยคำสาปถูกสังหารเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็น่าจะกลับมาแล้วก็ครองราชย์ในพื้นที่ของตัวเอง So Krishna said to Ugrasena that when they come back, you should encourage them and tell them that they'll be safe and that the whole kingdom will be peaceful. ฉันก็บอกว่าเมื่อพวกเขากลับมาก็บอกพวกเขาว่าไม่ต้องกลัวแล้วพวกเขาจะปลอดภัยแล้วความปลอดภัยนี้เนี่ยจะมีให้กับการปกครองทุกเมือง So to encourage all the kings to come back, Ugrasena gave them all presents and he gave them comforts, made them feel comfortable, and in this way encouraged them that now it's safe because Kṛṣṇa is dead. อุกรเสนาเนี่ยก็เลยประกาศให้กษัตริย์ทุกคนเนี่ยกลับมาพร้อมกับให้ของรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับพวกเขาในการกลับมาและทำหน้าที่เหมือนเดิม All the people in the city of Mathura were also happy to live in Mathura because they know now they're protected by the strong arms of Krishna and Balaram. แล้วที่มัทุราเนี่ยทุกคนก็มีความสุขกันหมดเลยเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเนี่ยได้มีคนที่คอยดูแลอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ที่มีความแข็งแกร่งมากนั่นก็คือ Krishna และก็ Balaram. Because Krishna and Balaram were present, so there was good government, and so the people of Mathura were satisfied. เพราะว่า Krishna เนี่ยทรงปรากฏก็เลยทำให้การครองไม่มีใครเนี่ยจะสามารถมาทำลายได้แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก They were able to satisfy all their material desires and they had everything they needed. They lived very nicely. ทุกคนเนี่ยได้รับความพึงพอใจมากทุกคนมีทุกอย่างความปรารถนาทางวัตถุก็ได้รับความเติมเต็มทุกประการ But most important was that they saw Krishna and Balaram every day. They could see Krishna and Balaram face to face, and so they could forget all the miseries of life. จุดสำคัญก็คือพวกเขา
ซึ่งหน้าได้มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นอิสระจากความทุกข์ทรมานทางวัตถุทั้งหลายทำให้เขาลืมความทุกข์เหล่านั้น Krishna and Balaram would always appear very nicely dressed and smiling, and they would look at all the people and smile at them. Krishna กับบาลารามเนี่ยก็จะตกแต่งสวยงามมากแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็จะไปเยี่ยมชมประชากรทั้งหลายแล้วก็จะยิ้มให้พวกเขาทุกคน So just seeing the presence of Krishna, it was like a medicine for the people of Mathura. การที่พวกเขาเนี่ยได้เห็นคริชนาเนี่ยทำให้เหมือนกับเป็นยาวิเศษสำหรับชาวมัทุรา Even the old men of Mathura become like they were becoming young and they became strong just by seeing Krishna and Balaram. แม้แต่คนแก่ที่มัทุราเนี่ยหลังจากได้เห็นคริชนาและบาลารามเนี่ยเขามีพลังขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นเด็กอีกครั้ง So Nanda Maharaj and Yashoda were also there at Mathura because Krishna and Balaram were there. So Nanda Maharaj and Mother Yashoda had come there, and they wanted to go back to Vrindavan. เพราะว่าคริชนามาเนี่ยก็เลยทำให้คุณแม่ยโชดาแล้วก็นันดามาราชเนี่ยเดินทางมาด้วยแต่เมื่อเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็อยากจะเดินทางกลับวินดาวัน So Krishna and Balaram came in front of Nanda and Yashoda and they embraced each other. แล้วคริชนากับบาลารามก็มาแล้วก็ต่อหน้าคุณแม่ยโชดาและคุณพ่อนันดาแล้วก็ได้กอดกันล่ำลา So Krishna and Balaram, they spoke to Nanda and Yashoda and they said, although we were born from Vasudeva and Devaki, actually you are our real father and mother. แล้วคริชนาก็กล่าวกับพวกท่านทั้งคู่บอกว่าถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะเกิดความจริงแล้วพวกเราเนี่ยเป็นบุตรของวาสุเดฟและเดวกีแต่ว่าพวกท่านเนี่ยถือว่าเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของเราของข้า From our birth and all of our childhood, we've been with you and you've been taking care of us. เพราะว่าตั้งแต่วัยเด็กจนวัยโตของเราเนี่ยท่านได้ดูแลพวกเรามาเป็นอย่างดี You gave us more love than we could get from, than anybody could get from their own children. ท่านเนี่ยให้ความรักกับพวกเราเนี่ยมากเลยมากเหมือนกับว่าพ่อแม่ที่ให้ความรักกับลูกของตัวเองจริง And Krishna said, you're really our father and mother because you brought us up just like your own children. เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพ่อแม่ของเราที่แท้จริงเพราะว่าท่านเนี่ยทรงเลี้ยงดูพวกเราเหมือนกับเป็นลูกของท่านจริง And you protected us. And we know that when you go back to Vrindavan, you will feel separation from us. แล้วก็ท่านก็แบบว่าปกป้องดูแลเรามาอย่างดีแล้วข้าก็ทราบดีว่าถ้าเกิดท่านเดินทางกลับไปที่วินดาวันเนี่ยจะคิดถึงพวกเราแล้วก็จะอยู่ในอารมณ์แห่งความห่างเหินกับพวกเรา But Krishna and Balaram tell Nanda Maharaj and Mother Yashoda, don't worry, we are going to come back to Vrindavan just after we give some pleasure to our father and mother Vasudeva and Devaki. After that, then we're going to come back to Vrindavan. คริชนาก็บอกว่าแต่ว่าพวกท่านไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวยังไงพวกเราก็จะเดินทางกลับวินดาวันอยู่แล้วเดี๋ยวขออยู่กับคุณพ่อวาสุเดฟและคุณแม่เดวกีก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวพวกเราจะกลับ And we also want to take care of our grandfather Kṛṣṇa and the other family members. แล้วก็อยากจะดูแลคนในครอบครัวท่านอื่นๆด้วยอย่างเช่นอุปราศีนะแล้วก็ท่านอื่นๆ So then they give presents to Nanda Maharaj and Mother Yashoda. They gave them cloth and ornaments and different copper utensils. แล้วก็มีการให้ของขวัญกลับบ้านไปก็มีเป็นผ้าเป็นของที่ระลึกของที่ใช้สอยได้ก็ให้ไป So they give presents to
all of the friends and the neighbors who would come there with Nanda Maharaj, they'd come from Vrindavan to Mathura. Krishna and Balaram gave them all gifts and pleased them all. ก็หลังจากให้ของขวัญไปยังเครื่องประดับของใช้ในครัวอื่นๆเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ให้กับทั้งคู่รวมทั้งเพื่อนๆที่เดินทางมาด้วย And hearing Krishna's sweet words, Krishna speaking so nicely to him, Nanda Maharaj embraced Krishna and Balaram, and there was tears in his eyes. He went back to Vrindavan. แล้วก็หลังจากที่คริชนาพูดคำหวานๆให้แล้วเนี่ยนันดามาราชก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็กอดคริชนาและบารามเป็นการล่ำลาแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลหลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปที่วิน So then Vasudev wants to initiate his two sons, Krishna and Balaram. He wants to give them the sacred thread, the second birth. หลังจากนั้นเนี่ยวาสุเดฟเนี่ยอยากจะให้บุตรชายของตนเนี่ยเข้ารับพิธีอุปสมบทนั่นก็คือโดยการได้รับสายมงคลหรือว่าการเกิดครั้งที่สอง So Vasudev got the family priest to come. The family priest of the Yadu dynasty is Garga Muni. So he called for Garga Muni to come to do the thread ceremony, to give the sacred thread for Krishna and Balaram. แล้ววาสุเดฟเนี่ยก็เรียกพราหมณ์ประจำตระกูลมาเพื่อให้ทำพิธีแล้วพราหมณ์ประจำตระกูลเนี่ยก็ชื่อว่าการกามุนีก็เรียกมาแล้วก็ให้ทำพิธี So at that time, when they were doing the ceremony, Vasudev gave charity. He gave a lot of ornaments to the brahmanas, and he gave many of them cows also. และในตอนทำพิธีนั้นเนี่ยวาสุเดฟเนี่ยทำบุญด้วยเครื่องประดับต่างๆนั้นนานาเนี่ยให้กับพราหมณ์แล้วก็ให้วัวด้วยนะครับ Then Vasudev remembered that when Krishna was born, at that time he was in the jail. He was a prisoner in Kṛṣṇa's jail. He wanted to give charity because of the birth of Krishna, but he couldn't do it because he was in the jail. So he gave charity in his mind. At that time he had given 10,000 cows in charity to the brahmanas. แล้ววาสุเดฟเนี่ยมีความต้องการในการที่จะให้ทานเนี่ยตั้งแต่คริชนาเกิดตั้งแต่ได้คริชนามาเป็นบุตรเนี่ยก็คือด้วยความดีใจท่านก็อยากจะให้ทานแต่ท่านก็ให้ทานโดยความคิดของท่านให้ไปวัว 10,000 ตัวให้กับพราหมณ์ Actually, Kṛṣṇa had taken away all of the cows of Vasudev. But with the death of Kṛṣṇa, then Vasudev took the cows back and he can give charity to the brahmanas. ความจริงคำสาเนี่ยได้เอาวัวทั้งหมดของวาสุเดฟเนี่ยไปแต่หลังจากที่เขาโดนกำจัดไปแล้วนะเขาก็ได้วัวของเขากลับคืนมาแล้วก็เขาก็สามารถที่จะให้ทานได้ So just like in his mind previously, in his mind he'd given 10,000 cows in charity. This time he actually gave 10,000 cows to the brahmanas. ตอนนั้นเนี่ยท่านให้จากความคิดแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ท่านเป็นอิสระจากองค์ขังแล้วเนี่ยท่านก็มาให้ในชีวิตจริงท่านก็ให้จริงๆวัว 10,000 ตัว So Krishna and Balaram were given the sacred thread, and then they were given the chanting, they were told to chant the Gayatri mantra. และหลังจากที่คริชนาและบารามได้รับพิธีอุปสมบทแล้วก็ได้รับสายศีลแล้วเนี่ยแล้วพวกเขาก็ได้บทมนต์กายตรีมันตรา So anybody who chants the Gayatri mantra, they have to follow certain principles and they have to make vows. แล้วใครก็แล้วแต่ที่จะสวดกายตรีมันตราเนี่ยคือเขาจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ So Krishna and Balaram, they also followed all the principles. They also did everything that they're supposed to do. คริชนากับบารามเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎทุกข้อที่ได้แนะนำไว้ So Garga Muni, he was the guru of the Yadu dynasty.
and he instructed them to how to chant the Gayatri Mantra. เพราะฉะนั้นพระอาจารย์เนี่ยก็คือยอดกัมมุนีที่เป็นพราหมณ์ของราชวงศ์อยู่แล้วก็คอยสอนว่าวิธีการสวด Gayatri Mantra เนี่ยเป็นต้องทำอย่างไร So Prabhupada points out everyone should be initiated and they should have a guru, they should be trained by an acharya. ซึ่งพระวันก็ตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมบอกว่าให้ความจริงเราทุกคนเนี่ยควรที่จะได้รับการสอนให้สวด Gayatri Mantra จากพระอาจารย์ผู้เชื่อถือได้ที่ได้รับการสอนมาจากอาชารยะ So Lord Krishna and Lord Balaram, even though they're the Supreme Personality of Godhead, they also wanted to show the right example. They also took the teacher, the guru, and they took initiation and they went for training. Krishna กับบาลารามเนี่ยถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านะแต่พระองค์ก็ยังทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้เราเห็นก็คือท่านก็รับเอาพระอาจารย์ทิพย์แล้วก็ลองยอมไปฝึกฝน You accept a spiritual teacher to help you advance in spiritual knowledge. เราเนี่ยมีพระอาจารย์ทิพย์เพื่อที่จะสอนเราให้ก้าวหน้าในชีวิตทิพย์ So it's a custom, after you're initiated in the Gayatri Mantra, you should live away from home for some time. You should live in the home of the Guru to be trained by the Guru. หลังจากที่ได้รับGayatri Mantraแล้วเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะอยู่กับพ่อแม่ไม่ควรที่จะอยู่กับครอบครัวควรที่จะไปอยู่กับพระอาจารย์เพื่อให้พระอาจารย์สอนแล้วก็อบรม And you have to work under the care of, when you're under the care of the Guru, you should be like a servant and you should do all the simple duties like cleaning and washing clothes and different things. แล้วก็ให้ปฏิบัติการรับใช้พระอาจารย์และเวลาอยู่กับพระอาจารย์เนี่ยจะต้องทำตัวเหมือนเป็นผู้รับใช้ก็คือรับใช้ท่านทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการล้างจานของท่านซักเสื้อผ้าของท่านหรือว่าการรับใช้ So Krishna and Balaram, they did this. They both went as brahmacharis to live with the Guru. และ Krishna กับบาลารามเนี่ยทั้งคู่ก็ไปเป็นบรหมจารีแล้วก็ไปอาศัยอยู่กับกูรู So they went to the ashram of Sandipani Muni. And Sandipani Muni, his ashram was in a place which was called Avantipur. Now it's called Ujjain, but in the time of Krishna and Balaram, it was called Avantipur. แล้วก็ทั้งคู่ก็ได้รับการอบรมจากพระอาจารย์ทิพย์ที่ชื่อสันติปันนิมุนีซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ตอนเหนือของประเทศอินเดียแล้วก็มีชื่อว่าสันติปุ So the spiritual teacher is supposed to be treated like representative of God. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยควรได้รับการทำเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้า So Krishna and Balaram, when they stayed there, they did like that. They worshipped their guru and they offered obeisances to him. ทาง Krishna และ Balaram เนี่ยก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆในอย่างเคร่งครัดแล้วก็บูชาพระอาจารย์อย่างดีแล้วก็รับใช้ท่านอย่างดี Because they were the brahmacharis. Krishna and Balaram were the brahmacharis, so they were under the care of their guru. เพราะว่า Krishna และ Balaram เนี่ยเป็นบรหมจารีแล้วก็อยู่ภายใต้การแนะนำของพระอาจารย์ So when they stayed with their the guru instructed them, he gave them spiritual knowledge from the Vedas. แล้วพระอาจารย์ก็จะสั่งให้ปฏิบัติตามและหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็จะให้ความรู้ทิพย์จากพระเวท And he also taught them, the guru also taught them the knowledge of Upanishads, which are also part of the Vedas. แล้วก็พระอาจารย์เนี่ยจะสอนความรู้จากอุปนิชัดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระเวท So Krishna and Balaram, they were born in the family of Kshatriyas. Vasudeva was a Kshatriya. So then the guru also taught them some of the things, knowledge which was useful for Kshatriya. แต่ Krishna กับบาลารามเนี่ยเกิดเป็นวรรณกษัตริย์หรือกษัตริยเพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจึงได้เรียนรู้
He taught them about politics and how to make peace and how to fight and how to rule. ก็เป็นวิชาทางการเมืองที่จะต้องเรียนก็มีวิชาสร้างสันติภาพวิชาการต่อสู้การปรานตัวการแบ่งแยกการปกครอง Yeah, when you do politics, then you have to deal with your different enemies. You have to know how to deal with them. เพราะว่าเวลาอยู่เข้าการเมืองแล้วเนี่ยมันจะมีเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับศัตรูอะไร So this was all taught to Krishna and Balaram. ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ได้สอนให้คริชนาและบาลาม Just like the ocean, you get all the water. The ocean, all the water in the river comes from the ocean. มันกับมหาสมุทรเนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยคือมีแหล่งกำเนิดมาจากมหาสมุทร And the water comes from the cloud. The cloud takes the water from the ocean, and then it comes over the land and pours the water on the land, and it comes down in the form of a river to the ocean. น้ำระเหยจากมหาสมุทรเนี่ยกลายเป็นก้อนเมฆและจากนั้นเนี่ยน้ำก็จะถูกแจกจ่ายกลายเป็นฝนไปทั่วผิวโลก So Krishna and Balaram, they're God. They're the source of all knowledge, but they play like ordinary boys. พระชาและบารามเนี่ยพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์นั้นทรงเป็นแหล่งกำเนิดของความรู้ทั้งหลายแต่ถึงกระนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพระองค์ก็ทรงทำตัวเหมือนเป็นเด็ก So that's why Krishna and Balaram taking knowledge from the spiritual teacher. เพราะฉะนั้นแล้วคริชนาและบารามเนี่ยจึงเรียนรู้วิชาเหล่านี้เนี่ยจากพระอาจารย์ But they would only have to hear one time from the teacher, and everything he taught them, they would remember. แต่ว่าพวกร้องเนี่ยทรงฟังครั้งเดียวจากพระอาจารย์เท่านั้นแล้วก็จำได้หมดทุกอย่าง It's mentioned that there are 64 different arts. So Krishna and Balaram stayed there for 64 days and 64 nights, and they learned everything. การเรียนรู้ศิลปะและศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันมีทั้งหมด64อย่างและคริชนากับบาลามเนี่ยอยู่ที่นั่นเนี่ย64วันแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างจบเลยทีเดียว During the day, they would learn the subject, and by the time night, they would be expert in that knowledge. ตอนกลางวันเนี่ยจะเรียนภาคทฤษฎีอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนกลางคืนก็คือจะจำได้แล้วก็รู้ได้หมดในวิชาในศาสตร์หนึ่ง So they learned how to write dramas, they learned how to sing and how to dance. วิชาก็คือการเขียนเรื่องทำยังไงบ้างก็เขียนได้การเต้นทำยังไงการร้องทำยังไงศาสตร์เหล่านี้ก็คือเรียนวันเดียวได้เป็นผู้ชำนาญในทาง They learned how to do rangoli, painting on the floor, putting the designs on the floor made from rice and flour, different colors. ได้เรียนวิธีการทำรังโกลีก็คือการวาดภาพบนพื้นด้วยสีฝุ่นนั่นเอง And they learned how to use different water pots to make different sounds. แล้วก็รู้การใช้หม้อชนิดต่างๆเพื่อทำเสียงที่ต่างกัน And they learned how to decorate with flowers and how to decorate with tilak. แล้วก็ได้เรียนรู้การตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็การทาติลัก So Krishna and Balaram learned how to dress their hair in different styles and put the helmet different positions on the head. แล้วก็ได้เรียนรู้การทำทรงผมหลายประเภทพร้อมกับการตกแต่ง
ผมด้วยเวลาใส่มงกุฎต้องใส่แบบไหน They learned how to do magic. แล้วก็เรียนรู้การทำแมจิกด้วย They learned how to dress up so that nobody can recognize you. แล้วก็เรียนรู้วิธีการแต่งตัวแบบปลอมตัวแล้วก็แต่งตัวยังไงให้ไม่มีใครจำเราได้ And they learned how to make different kinds of drinks and syrups for different tastes. แล้วก็เรียนรู้การผสมเครื่องดื่มและการใช้เซรั่มต่างๆ They learned how to solve riddles, how to solve puzzles, how to find the solution to puzzles. แล้วก็เรียนรู้ถึงวิธีการตกแต่งต่างๆ And they learned the alphabet, they learned how to they do crossword puzzles even. แล้วก็เรียนรู้การผสมคำการไขว้คำ And they learned about architecture, how to construct buildings. แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิศวกรก็คือการสร้างตึกอะไรทำยังไง They learned how to recognize different jewels. เรียนรู้การแยกแยะประเภทเครื่องประดับต่างๆ And they learned about how to study the ground, the soil, the dirt, how to find out what minerals are there, what the soil is good for. แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาโภชนาการด้วยว่าอะไรมันดีกับร่างกายยังไงบ้าง And they learned about getting medicine from the different plants and herbs. แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับยาจากต้นไม้ชนิดต่างๆใบไม้ชนิดต่างๆ And they learned how to teach parrots to speak, and how to answer questions of people. แล้วก็สอนว่าให้นกแก้วเนี่ยพูดได้ยังไงแล้วก็เรียนรู้ศิลปะในการตอบคำถามผู้คน So Krishna and Balaram learned how to understand different languages of different countries. แล้วก็เรียนรู้ถึงวิชาภาษาศาสตร์คือรู้ว่าแต่ละประเทศพูดภาษาอะไรบ้าง Even they could speak with the animals and the birds. พวกนั้นสามารถพูดคุยได้แม้แต่กับสัตว์และก็นก And they learned how to make airplanes with flowers. แล้วก็เรียนรู้การสร้างเครื่องบิน And they learned what is auspicious, what is good, auspicious things, and what is not auspicious. แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่อะไรที่เป็นสิริมงคลอะไรที่ไม่เป็นสิริมงคล So they learned all these different 64 arts, and they learned everything perfectly. อย่างนี้เนี่ยพวกท่านก็ได้เรียนศิลปะ64 ศาสตร์นี้แล้วก็ได้เรียนอย่างดี So then they asked to their teacher, they said, "You've taught us everything, now we want to repay you. So please tell us, what should we do for you? What dakshin do you want? We should give you some payment for your teaching. So tell us what you want." แต่เสด็จพระชาบารามก็จะถามว่าโอ้พวกท่านเนี่ยได้สอนพวกเรามาหมดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพวกเราอยากจะตอบแทนพวกเราเนี่ยควรจะให้ดักชาเนี่ยยังไงบ้างท่านลองบอกมาสิ So Sandipani Muni, the guru, he talked to his wife, and then they told Krishna and Balaram, they said that we understand you're very special people, that you're not ordinary students. So we would like you to bring back our dead son, because our son died in the ocean, drowned in the ocean at Prabhashetra. So can you bring him back? แล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยรู้ดีนะว่าพวกท่านเนี่ยไม่ได้เป็นคนธรรมดาทั่วไปพวกท่านเนี่ยเป็นบุคลิกภาพที่พิเศษมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยหลังจากที่ท่านสันนิปานิมุนีได้คุยกับภรรยาก็บอกว่าข้าอยากจะได้ลูกชายข
ของข้าที่จมไปในน้ำมหาสมุทรนี้เนี่ยเอาเขาคืนมาได้ไหม So Krishna and Balaram immediately went to the ocean, and the deity of the ocean came out, and they told him, you know, that give us back the son of our guru, that our guru's son, he died in the ocean, give him back to us. คริชนากับบาลารามเนี่ยก็ไปที่มหาสมุทรน้ำมหาสมุทรแล้วก็บอกกับเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรว่าเนี่ยเอาลูกของพระอาจารย์คืนมาได้ไหมท่านอยากจะได้ลูกของพระอาจารย์คืน So the ocean deity said, well, I didn't take the boy. He said there's a big demon called Panchajana, and he lives in the bottom of the ocean in the form of a conch shell, and your son was taken by him. แล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เอาไปนะมันมีมารตัวหนึ่งชื่อพันชจานะเขาเนี่ยอยู่ในรูปของหอยสังเขาว่าเป็นคนเอาไป So Krishna left Balaram on the shore. He said, you wait here, and Krishna went into the ocean. He went into the bottom of the ocean. He found the demon Panchajana, and he killed him immediately. But he couldn't find the son of the teacher. He thought he'd be in the belly of the demon, but he wasn't there. But anyway, he took out the conch shell. There was a conch shell there, which was in the demon's body, and Krishna took that conch shell. แล้วพอเช่นนั้นเนี่ยกฤษณะก็เลยบุกไปเลยแล้วกฤษณะก็ไปจัดการแล้วบอกให้มารับรอยดีกว่าแล้วกฤษณะก็เข้าไปสักอันมาตัวนั้นแต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอลูกชายอยู่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยก็คิดว่าอยู่ในท้องหรือเปล่าก็เลยนำเอาอันนั้นออกมา So that conch shell is Panchajanya, which Krishna blows at the beginning of battle of Kurukshetra. หอยสังนั้นก็ได้มีชื่อว่าพันชจัญญาซึ่งเป็นหอยสังประจำตัวกฤษณะที่กฤษณะเนี่ยทรงเป่าใช้เป่าในเวลาเริ่มสงครามที่กุรุเชตร And they say that this demon Panchajana, he was actually a devotee from the spiritual world who had come to the material world as a demon to take part in Krishna's pastimes. แต่ก็บอกกันว่าพันชจัญญาเนี่ยความจริงเนี่ยเขาเป็นสาวกของกฤษณะที่มาจากโลกทิพย์แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในลีลาของกฤษณะด้วยก็เลยมาเป็น Just like Jai and Vijay came from the spiritual world, they came as demons. So this Panchajanya also came. เหมือนกับเจนวิจัยที่มาจากโลกทิพย์เนี่ยปัญจจัญญาก็มาจากโลกทิพย์เหมือนกัน And so Krishna took that conch shell, that Panchajanya conch shell, that is actually spiritual, it's actually eternal conch shell. เพราะฉะนั้นแล้วหอยสังชนิดนั้นเนี่ยที่มีชื่อว่าปัญจจัญญาจึงเป็นหอยสังที่ It's very powerful. Just by hearing it, all the people in hell become purified and freed from all their sins. เป็นหอยสังชนิดที่พิเศษมากๆแค่ใครที่ได้ยินเนี่ยก็จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยเป็นอิสระจากผลบาปทั้งหลายที่เคยปฏิบัติ Okay, so Krishna then decided, he said, okay, we couldn't find the son of our guru here, so he said, we'll go to Yamaraj, we'll find him with Yamaraj. So then Krishna and Balaram went to the place of Yamaraj. หลังจากที่หาลูกของพระอาจารย์ไม่เจอเนี่ยกฤษณะกับบาลารามก็คิดไอเดียขึ้นมาใหม่บอกว่าโอเคงั้นเราจะไปหายมราชดีกว่าไปขอขึ้นกับยมราช And when Krishna came there, he blew the conch shell. And when Yamaraj heard the conch shell, immediately he came out and he offered obeisances to Lord Krishna. แต่หลังจากที่ท่านเนี่ยเป่าหอยสังท่านไปที่นั่นไปหายมราชเสร็จปุ๊บท่านก็ส่งเป่าหอยสังและหลังจากท่านยมราชได้ยินเสียงหอยสังก็เลยออกมา So Yamaraj understood Krishna and Balaram are actually the Supreme Lord, and he came out to ask them, please tell me, what can I do, how can I serve you? So Krishna said, yes, we want our teacher's son. แล้วยมราชก็จะออกมาต้อนรับแล้วก็ทราบดีว่าคริชณากับบาลารามเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุดก็แสดงความเคารพแล้วก็บอกว่าให้ข้าพเจ้ารับใช้พระองค์ได้อย่างไรบ้างแล้วคริชณาก็บอกว่าข้าอยากจะได้ลูกชายของพระอาจารย์พวกเราเนี่ยคืนมา So hearing Krishna's instruction, Yamaraj immediately went and he brought the boy.
and gave him to Krishna and Balaram. หลังจากได้ยินคำสั่งเช่นนี้เนี่ยยมราชก็รีบไปหาเด็กน้อยนั้นแล้วก็เอามาแล้วก็เอาคืนให้กับ Krishna และ Balaram. So Krishna and Balaram brought the boy back, gave the boy to his father, Sandipani Muni, and then they asked Sandipani Muni, what else would you like? Is there something else we can do for you? แล้วก็หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เอาลูกชายเนี่ยไปให้สันติปานิมุนีแล้วบอกว่าท่านอยากได้อะไรอีกไหมพวกเราทำอะไรให้ท่านอีกไหม But Sandipani Muni said, no, he said, I'm fully satisfied. I'm so fortunate to have such wonderful disciples like you two. แต่ว่าพระอาจารย์ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็บอกว่าข้าไม่ต้องการอะไรแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ข้าต้องการมากที่สุดแล้วข้าก็รู้สึกดีมากรู้สึกโชคดีมากที่มีลูกศิษย์ที่น่าอัศจรรย์อย่างเธอสอง And Sandipani Muni said, actually, I know you don't need my blessings, but it's my duty as your guru. I want to bless you. สันติปานิมุนีบอกว่าข้าทราบดีว่าท่านเนี่ยคงไม่ต้องการพรอะไรจากข้าหรอกแต่ว่าในฐานะที่ข้าเนี่ยเป็นพระอาจารย์ก็ขอให้พรกับท่านละกัน So I bless you that whatever you speak will remain eternally fresh. ข้าให้พรกับท่านว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านพูดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สดใหม่อยู่ตลอดกาล And your teachings will be honored everywhere for all time. แล้วก็การสอนของท่านเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับกันทั่วทุกคนทุกแห่งแล้วก็ทุกที่ทุกเวลา And your teachings will always remain new and important. แล้วก็คำสอนของท่านเนี่ยจะเป็นสิ่งใหม่และก็สิ่งสำคัญอยู่ตลอด Just like Bhagavad Gita, that's very important. เหมือนกับหนังสือพระวกีตาที่มีความสำคัญมาก Not only on this planet, but in other universes all over the creation. ไม่ใช่แค่ในโลกนี้เท่านั้นแต่ว่าทุกโลกในโลกอื่นๆด้วยในทุกปรากฏการณ์ So then Krishna and Balaram returned back on their chariot. They returned back home to Mathura. หลังจากนั้นเนี่ยกฤษณวรามก็เดินทางกลับมัทุรา And they traveled at high speed. They traveled at the speed of the wind. And they made sounds like the crashing of clouds. พวกท่านเนี่ยคือเดินทางกลับออกมาขี่ม้าเร็วมากแล้วเสียงเนี่ยเหมือนกับเสียงมันก็แบบดังมาก So all the people of Mathura, they hadn't seen Krishna and Balaram for a long time. They'd been away, remember how many days? 64 days they were there in Ujjain, in Avantipur. แล้วก็เพราะว่ากฤษณกับวรามเนี่ยไม่อยู่64วันไปที่อวังติปูอยู่เพราะฉะนั้นชาวเมืองมัทุราเนี่ยก็รอคอยการกลับมาของกฤษณและ So Krishna and Balaram came back to Mathura. All the people were so happy to see them again. หลังจากที่กฤษณกับวรามเดินทางมาที่มัทุราแล้วเนี่ยทุกคนก็มีความสุขมากที่ได้เห็นพวกท่านอีก Just like a person may have some valuable property, they may lose it. So if they get it back, they're so happy. เหมือนกับคนที่มีสมบัติอะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขาแล้วเขาก็เหมือนกันได้ทำสิ่งนั้นหายไปแต่เมื่อเขาได้เจอสิ่งนั้นอีกเนี่ยเขาจะมีความสุขมาก Okay, so that's the end of this chapter. ก็จบคำบรรยายของบทนี้เพียงเท่านี้ Are there any questions? ใครมีคำถามอะไรไหมคะสามารถยกมือถามได้ No question, Brunei. Really? Yeah, I can't see anyone raise the hand. So, Oh yeah, got one. Got a question from Shayam. yes. Hare
Krishna Guru Maharaj Dhanavatanam, please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์นะเพราะว่าบางทีเวลาพี่อธิบายเรื่องวิชาจิตสำนึกให้กับแม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีเขาไม่เข้าใจแล้วก็เขาเถียงเราหรือว่าเขาพูดไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะขอคำแนะนำจากคุณมหาราชว่าเราควรต้องทำยังไงดีเพราะบางอย่างที่เขาพูดอาจจะถือว่าเป็นอาบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะในพิชนา Her question is, sometimes when she try to explain about Krishna consciousness to her mother, and sometimes she doesn't want to listen and she react in offensive way like that. So in this case, how can she do when she don't really use a pleasing word to her? How should she respond to all that? Well, you have to be very tolerant and patient in dealing with your mother. ต้องมีความอดทนแล้วก็มีความใจเย็นในการที่จะปฏิบัติตนต่อคุณแม่ You know, you have to be careful. Remember, your mother's elder to you, so you have to give her proper respect. แล้วก็ให้จำไว้เสมอเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอาวุโสกว่าเราจะต้องให้ความเคารพกับท่าน And because your mother's old, she's not so young, it's difficult for her to change her way of thinking and to understand something new. และเป็นเพราะคุณแม่เนี่ยแก่ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ยากที่จะให้ท่านเนี่ยมานั่งฟังหรือว่ามานั่งยอมรับอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆ So the best thing for your mother, you want to give her nice prasadam, and you want to also try to bring her sometimes to temple, or sometimes let her hear the chanting of the Maha Mantra, play kirtan music. แล้วก็ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ควรทำได้ก็คือควรที่จะพาให้คุณแม่เนี่ยฟังเกี่ยวกับkirtanเยอะๆหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็พาคุณแม่เนี่ยมาร่วมโปรแกรมที่วัดอะไร Your mother also worships Krishna, right? Is she devotee of Shiva, or all the gods, or? Yes, she respects all gods, but I'm trying to tell her about Krishna is Supreme Personality of Godhead. Sometimes she's confused. Sometimes she confused about about our practice because she is Buddhism all her life, something like that. Oh, she's a But Buddhist all her life. Yes, she believes in Krishna. She went to temple with me. She trying to chanting, and I give her prasadam every day. So, but sometimes I know about old people character sometimes so stubborn and argument something like that, Guru Maharaj. So I about in my mind I don't like as she will got some offense or something because I am well wisher for her, but that's why I need your advice. Yes, well, my advice to you is don't try to push your mother very far. It's not an easy thing to change her way of thinking at this point in her life, because she's already elderly, so it's very difficult to change her way in a big way. But just be happy that she's not against Krishna. She's open-minded, and she likes that, so that's good.
she not against about Krishna, but she against in some practice, Guru Maharaj. She don't understand about why I should do something like that. But I'm trying to tell her everything. Yeah, well, just be careful, that maybe you don't tell her too much. Yes, but sometimes I feel tired about my mom. I don't know. Yes, but I try my best to give Krishna to her. Yeah, good. Yeah, just be patient and tolerant, and be happy that she's open-minded. Although she's been a Buddhist all her life, and she's religious, and she believes all the gods. Okay, Yes. if you sometimes she listens, sometimes she not. Yeah, right. Well, yeah, she's an older woman. You're not going to. You have to remember, you're her daughter, so she would prefer that she tell you. She doesn't like you telling her. She doesn't like you teach. That's the problem. That you're her daughter, so she thinks of you like her daughter, and she thinks she should instruct you. She doesn't think you should be telling her. Yes, Guru Maharaj. So that's the problem. Yes. But I also praying for her to tell Krishna that about this. Because Bhagavan in every living entity heart, right? Then I always tell Krishna about this. Let my mom to understand something like that, Maharaj. Okay. Yeah, just pray to Krishna. And be kind, be very kind and humble and respectful to your mother. That's the main thing. Keep her happy. Okay, thank you for your advice. Please pray for her. Yes, Thank you. definitely. Because you're a devotee, your mother will get a lot of benefit. Yes. Okay. Thank you for your blessing. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna Komadaki. Komadaki has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. Hare Krishna, my obeisances. Guru Maharaj, I was wondering, when Krishna went to retrieve Sandipani Muni's son, right? What was the reason that he went to Varuna? I mean, like when someone someone passed away, they would go to Yamaraj, isn't it? So I was wondering, why did he approach Varuna first, the ocean first? Well, he knew that the Guru's son had died in the sea, and he knew that there was this demon, Panchajanya, there. So Krishna really, he knew the son was not there, but he wanted to get that conch shell. So he knew that this demon Panchajanya was there, so he has to go there and kill him, and he can get the conch shell. So that was really why he went there. Right. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Archana? Yes, good. คำถามของมาจีนะคะถามว่าแล้วทำไมกฤษณะเนี่ยถึงไม่ไปหายมราชเลยโดยตรงทำไมถึงไปหาเทพเจ้าที่ของมหาสมุทรก่อนใช่ไหมคะเพราะกฤษณะรู้แล้วว่ายังไงเขาก็เป็นคนจัดการบุญมาก็ตอบว่าก็เนื่องจากเพราะว่าลูกชายเนี่ยโดนมหาสมุทรเอาไปก่อนตอนแรกก็เลยคิดว่าต้องไปหาต้องแบบว่าให้มหาสมุทรเอาคืนมาแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยก็รู้ว่าเขาเนี่ยไอ้นี่มัน Yogi, that's the question? Yes, Gurudev. Hare Krishna. Hare My Krishna. beloved sisters, Gurudev. Hare Krishna. Gurudev, I want to ask, Sandipani Mani's son passed away, but isn't it when the soul departs, it's supposed to be like, when you leave a body, it's like on a permanent basis for a reason. But Lord Krishna here agreed to
I mean, he was willing to take the soul back to the body. Is there a reason for such a, such a pastime taking place here, Guru? Well, Lord Krishna wants to satisfy his devotee. The Sandipani Muni asked him to, because he asked Sandipani Muni what dakshin he wanted. So Sandipani Muni told him, this is what I want my son back. So Lord Krishna said, okay. And so he went and did it. He brought it back. Oh. Right? Even though generally it's not supposed to be done, because even Lord Brahma, Lord Shiva don't normally do it. But the Lord just did it because he was asked for it. Yeah. He wants to please, because he'd asked Sandipani Muni, what dakshin can I give you? So Sandipani Muni understood that these two boys are very, very special, that they have these powers. And so he asked them, bring my son back. Oh, okay, Gurudev. I thought there may be another reason or pastime or something, but nothing of the sort. Okay. Thank you, Gurudev. Thank you. And later you'll hear also, when Devaki hears about this, then Devaki asks Krishna to bring back Krishna's older brothers. That you had 6 older brothers who were all killed by Kṛṣṇa. So can you bring them back? So Krishna did. Right? I thought those brothers, because they were representing Kama, Krodha. No. Those 6 brothers, they were demigods. I need to read again. So they were cursed. I'm mixing up. Anyway, Krishna brought them back. And then they took the milk of Devaki. And Krishna had already taken the milk from Devaki's breast. So then these 6 older brothers, they also came and they also took the milk from Devaki's breast. And this way they all became very purified and they went back to the heavenly planets. Went back to be demigods. Okay. Wow. Okay, Gurudev. Thank you very much, Gurudev. Archana? Yes, Guru. หลวงพ่อตจีนะคะก็ถามถึงสาเหตุพิเศษที่ทำไมมีสาเหตุพิเศษไหมทำไมถึงลูกของพระเนี่ยลูกของพระอาจารย์เนี่ยถึงต้องเสียชีวิตแล้วเขาแบบว่าพาเขากลับมาเนี่ยมีอะไรเหตุการณ์เบื้องหลังไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณมาก็จะบอกตอบว่าไม่มีนะคะก็เป็นแค่เขาจะให้หลังจากที่ลูกศิษย์เรียนกับพระอาจารย์แล้วเขาจะให้ผลตอบแทนกับพระอาจารย์และในนั้นเนี่ยก็ขอแบบนั้นไปคริชนาแม่เรียกแม้แต่คนลูกๆนะคะที่วาสุเดฟและเดวกินเสียไปทั้ง6 คนนี้ก็เรียกกลับมาให้ด้วยนะคะกลับคืนมาให้ก็เป็นการเรียกกลับมาให้ Sindhu has a question. Yes, Hare Krishna, Guru Maharaj, and all the devotees. I have a question. Just now, Guru Maharaj said that by the grace of our parents that we get this body. So as a devotee, we understand that we have to be filial, respect, and take care of the parents. But for the non-devotees, for example, are we in the position to advise, let's say, a son who abandoned their parents because the parents maybe involved in gambling, and then the son has to pay too much of money, and then already paid, and then they abandon the mother, and then maybe also abandon the father because of maybe womanizing and wasting money. So are we in the position to advise them to to take care of their parents, to ask the parents back to live with them? How do we? You mean the parents are gambling and wasting money? Yes, and the son has to pay a lot for the debt. Oh yeah, that's very bad. Yeah. So how do we advise the son
let's say we are devotee, we understand like consciousness and karma thing, but for the non-devotee, how do we explain to them? Well, to accept back their parents. Yeah. We have to understand that we're not obliged to support their sinful activities. If they do a lot of sinful things like what you say, it's not the duty of the child, of the children, to support the parents in all their sinful activities. So does it mean the son can just abandon them like that? Well, he may abandon them, but he has to do something worthy with his life. He should use his life for some good. It's not just abandon them and do nothing. You know, he should do some worthy activities. For example, a worthy activity, mean like pious activity? Yeah, that's right. Pious activities. So they should surrender to Krishna and become devotees. Yes, but anyway, the point is that they're not obliged to support their parents in their sinful activities. But it doesn't give them the right to go on with their sinful activities either. You know, are they doing, what kind of activities are they doing themselves? What are the children doing? What is the son doing? Is the son doing all good activities? Is he moral? Is he pious, religious? He should be. No, I think normal life, family life, normal life. Normal life means a lot of sinful activities. Eating, sleeping, mating, defending, yeah. Yeah, they are non-devotees, so what can I say? What can you say? Yeah. They are non-devotees. Yeah, right. But when I see them, they cannot forgive their parents and abandon their parents. Yeah. As a devotee, we also feel pity. Well, they cannot abandon them, but they should not encourage them with their sinful activities either. And if he disowned the parents now. Disowned. Huh? Disowned the parents. He disowned the parents. You disown them. Yeah. Will he get any consideration if he disowned the parents? Just because the parents had done some sinful activities and he cannot forgive them. But there was many years ago, I think the parents now had changed. Really? The parents have changed? I think so. Well, if they've changed, then you should forgive them. So are we in the position to advise them to forgive them? I think I'm not in the position. Yeah, probably. Right? Probably you're not, yeah. Very difficult. You're lucky you're a daughter. It's the duty of the son more to take care of the parents. Right? Yeah. Yeah. Okay. So, it's okay. Thank you very much. It's really the duty of the son. It's not so much the duty of the daughter to take care of the parents. And it means the duty of the oldest son, because the oldest son is the one who inherits the properties, and he inherits also the debts of the parents. If the parents leave debts behind, it's the duty of the children to take care of these debts which the parents leave. So, should take care of these things while the parents are alive. They want to deal with the parents and try to get them away from their bad activities. Of course, very difficult because they're elder. So elder people, the parents don't listen to the children. As I was telling the other lady,
the parents don't listen to the children. They want to tell the children what to do. They don't like to be told what to do by their children. So it's very difficult sometimes to try to give any good instruction. If you give good instruction to people, they just simply become angry. So just let it be like that, Guru Maharaj, no need to do everything. Yeah, for you, you're lucky, nothing for you to do. You're okay. You just chant Hare Krishna and be a good Thank you. Be a good devotee. Thank you, Lord. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Vaishnavi has a question. Yes, Guru. Oh, Archana, you want to translate anything? I don't know. Yes, Guru. Okay, maybe I can say that in English. Okay, มาตาจีเขานะคะก็ถามเกี่ยวกับลูกว่าแบบว่าพ่อแม่ติดการพนันแล้วก็พ่อก็ติดผู้หญิงอะไรอย่างงี้สำหรับอย่างนั้นเนี่ยเราเขาไม่ใช่สาวกควรที่จะให้คำแนะนำเขาว่ายังไงดีในการดูแลพ่อแม่แบบนั้นอะไรแต่นี้คุณมาก็บอกนะว่าอันนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องโดยเฉพาะลูกชายเนี่ยลูกชายคนโตอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะต้องดูแลพ่อแม่ต่อไม่ว่าพ่อแม่จะสร้างหนี้สินให้หรืออะไรอย่างงี้เพราะว่าควรที่จะเป็นหน้าที่ของเขาในการดูแลต่อแต่สำหรับลูกสาวเนี่ยมันไม่ค่อยมันไม่ใช่สำหรับครอบครัวที่มีลูกชายก็สรุปก็ประมาณนี้โอเคไว้ชมิมาตาจี Thank you, Archana Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj. I have two questions. I was thinking if these bones are not Krishna conscious bones, like the bones which can be helpful for spiritual life or something like that, maybe they should have asked some other boon, like going back to Godhead or Krishna Prema, like that. And my second question is, this Panjajanya, sword, and there are many things, are they in Santa Rasa, Guru Maharaj? Because in South India, some of the Alvars represent these things, these items of Lord Narayana, the conch, the Panjajanya, the Kastuba gem, like that. So I was wondering about the relationship with Krishna. Yes, well, Sandipani Muni, he asked his wife, you see, his wife maybe didn't have so much pure devotion, and she naturally wanted to get her son back. So it was actually, you could say it was like an opportunity for Lord Krishna and Lord Balaram to show themselves as the Supreme Personality of Godhead, that they can do what nobody else could do. They could bring someone back from death. They could bring him back to life. Who else could do that? Could anybody else? Somebody says they're God. Okay, if somebody's God, then can you bring my dead son back to life? He's with Yamaraj. Can you go there to Yamaraj and bring him back? Krishna could do it. If somebody else says he's God, then let him do that. It's like a challenge to the atheists. So that's one way to understand. And as for the Kancha Panchajanya, what is his rasa? Yeah, generally we say these are like the different paraphernalia which is used by Lord Krishna, like Lord Krishna's shoes and his umbrella and his Brahman thread and his bed and his seat. These are all incarnations of Ananta Shesha. And I think also the ornaments which Krishna wears are also Ananta Shesha. But I don't know about the conch shell. The conch shell is very special. It's like, it's like, they have the Sudarshan Chakra, and you have the Komadaki club, and you have also the lotus flower, as well as the Panchajanya.
So very special paraphernalia of Lord Krishna. Is it in Shantarasa? I don't know. I'll have to find out. I'll try to ask somebody. I don't know exactly myself about what rasa conch shell is in. Maybe in Shantarasa, but we know it's described in Skanda Purana how people just simply hear the sound of the conch shell and all their sinful reactions are removed just by hearing. It's so powerful. So it could be in Shantarasa. Thank you very much, Guru Maharaj. If you have Skanda Purana, you can read Skanda Purana and there's some references there about it. Okay. Yeah? Thank you. Yeah, I'm not able to understand what is Shantarasa, Guru Maharaj. I could What, not find it. well, Shantarasa means that they appreciate the opulence of Krishna. They're attracted by the opulences or the beauty of Krishna, but they don't engage in any service. That's Shantarasa. Shantarasa is like that. It's like, you know, trees and flowers and like that. They're in Shantarasa. Sometimes even we say cows are in Shantarasa. You know, they appreciate the opulence of Krishna. They're attracted by the beauty of Krishna, but they're not actually engaged in any service. Okay. So Shantarasa is more like somewhere, you know, around the Brahmajyoti or like that. People in the Brahmajyoti. Sometimes we say they're more somewhat close. But we do see also that there are Shantarasa people, there's devotees, living entities in Shantarasa. All right. Okay. Yeah, now it's clear, Guru Maharaj, for me. Yeah. They're just not active in service. Okay. So the trees in the holy dham and the birds in the holy dham and the different animals in the holy dham, you know, they're not actually doing any service for Krishna. But they're all attracted by the beauty of Krishna. They're devotees because they're there in the holy dham. Yeah? Yes, Guru Maharaj. Now it's clear. Thank you very much. Archana? คำถามของมาตาจีนะคะก็ถามถึงว่าทำไมพระอาจารย์เนี่ยตอนที่กฤษณะขอบอกให้พรเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ขอแบบว่าขอให้ได้ความรักกฤษณะได้กฤษณะเปรมทำไมเขาไม่ขอแบบนั้นอะไรแต่ในกุลวาบอกว่าตอนแรกเนี่ยหลังจากที่พรามได้โอกาสแบบนั้นเขาก็ถามภรรยาเขาก่อนอาจจะภรรยาเขาเนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบสาวกผู้บริสุทธิ์มากขนาดนั้นแล้วเขาก็เลยแบบอยากได้ลูกชายเขากลับคืนมาและในมุมนึงเนี่ยเราก็สามารถเข้าใจได้ว่ามันเป็นตอนที่คริชนาเนี่ยอยากจะมันเป็นตอนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะอวดอ้างว่าตนเองเป็นพระเจ้าในอนาคตต่อไปคือพระเจ้าจะสามารถทำให้แม้แต่คนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยกลับมามีชีวิตขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดใครมาอ้างอวดอ้างตนเองว่าเป็นพระเจ้าเนี่ยเราก็บอกเขาว่าเธอไปหายมราชได้ไหมเธอเอาคนที่ตายแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ไหมและอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะพูดถึงในส่วนของสันตราชนะว่าหอยสังเนี่ยถือว่าอยู่ในสันตราชด้วยหรือเปล่านะคะแต่ในกุลมาบอกว่าในส่วนของภาคคนแยกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนเป็นล่มหรือเป็นอะไรที่กฤษณะใช้เนี่ยนั้นจะเป็นส่วนแบ่งแยกมาจากสังฆชานอีกทีหนึ่งแต่ว่าในส่วนของหอยสังเนี่ยยังไม่แน่ใจแต่ว่าสันตราชเนี่ยมันแปลว่าคนที่แบบว่าอะไรที่ชื่นชอบในตัวของกฤษณะแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติการรับใช้อะไรต่อกฤษณะอันนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าสันตราชเช่นในพวกต้นไม้หรือว่าสัตว์ที่เป็นดาวบ้านหรือบางทีวัวเนี่ยเราก็จะบอกเช่นนั้นเหมือนกันคือเขาจะชื่นชอบและชื่นชมในตัวของกฤษณะแล้วก็ความสง่างามของพระองค์แต่เขาจะไม่ได้ปฏิบัติการรับใช้อะไรประเภทนั้น Okay, very good. So we thank Archana very much for her translation.
I thank all the devotees for their participation. Thank you, Gurudev. Thanks to you also. ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาฟังกัน So please stay safe and healthy, and hope to see you all next week. หวังว่าจะได้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง Srila Prabhupada ki. Yay. Go back to Vrinda ki.